Okusiiba nibetomboita ngu ebintu biremire kandi ebintu nibibaasika omu muringo gwona. Nibashaba ngu twena twije tukore tukurakuranize eihanga ryaitu. Omwami Kabagambe. Kabagambe Steven. Niinyenda kumanya Kabagambe niwe oha omuri Kikuube? Naahurira nibangira ngu niiwe orikusingayo kuriisa n'okuhinga omu disiturikiti egi, ngu ori omuntu w'amaani. Amaani ago goona okagaiha hi? Amaani nkatandika ndi omuriisa, amaani naagaiha omu kuhaburwa kwa gavumenti, haija okushoma kwa NAADS naagihurikiza, haija za NGO zaaguma neeshomesa, naarugaho naapiikinga interest za gavumenti ezi yaabaire neeyenda. Ku naaherize, naaruga omu buriisa obutakugoba Naaza omu buriisa obukugoba obw'okuriisa buriidi nungi. Okaruga omu kuriisa oku okwa buriijo mbwenu waaza omu kuriisiza n'akasente. Okuriisa ente zaaro oku zitaine eki zikukuheereza, okariisa ente ekakuriisiza eitaka okabura eki waihamu, okagikorera buri kimwe kyona ekabura eki yaakushashura. Kwonka emishomo egyo yoona ekaba neeragiira aha buriidi nungi nainga embibo nungi. Naapiikinga interest za buriidi nungi n'embibo nungi. Naatandika ntyo, naagira nimpindura omu miteekateekyere n'omu mikorere. Naaruga omuri eriya naaza omuri egi, naareeba neegoba munonga kukira eri ey'enyima, byanyamba na duka duka garuka oku garuka oku. Kwiruka emisinde y'oku n'oku. Emisinde n'oku n'oku n'oku, naashanga interest ziri omu kintu kya breed. Kwiha obwo naatandika oburiisa bw'enjungu, naaruga omu nte za roko naagaruka omu njungu. Kwonka omuri byona ka nyine puroguraamu za gavumenti ningyenda nazo, nibashomesa, nimpinkinga interest zaabo. Bantamu n'amaani guma ninza omu mishomo, naguma nimpiikinga ntyo. Kuhika ahu naahikiire aha rurengo ku baagiire omu mpaka, twazamu turi amagomborora ataano. Bwire ki obwo? 21. Okaza n'omu mpaka z'abahingi? Ez'abahingi n'abariisa. Waakwata ogw'okubanza nainga waaraba waaza aha muheru? Aa, nkabasinga. Nkabasinga gye. Kikuube yoona waagiteera owa ishe-butaka? Naagita hariya yaikiriza bampa n'ekirabo kyangye. Bakakutwara aheeru? Aheeru tindagiireyo. Hati naareeba projects ezi oine aha. Oineho projects ziiha na ziiha omuntu ariyo naakureeba aha sky atandike amanye ati hati obu twareeta omuriisa ogu eki nikyo eki arikuza kuba naatushomesa. Nyineho project y'orutookye, nyineho project y'okubyara obunyaatsi n'ebibingo. n'ebicoori, nyineho n'ebyoma by'ebicoori ebirikuteera obuhunga. Nayo ekyabinteisizeho hariho ebara ebi naabaire nimbara. Ku naahinga ekicoori ninkiiha kuriya, nkiihaho ekicoori, mbiteera mbiheereza ente, ente zimpeereza amasha, amasha ngata aha bayogaasi ngateekyesa, agarugamu ngakozesa nk'ebigimusa. Ebicoori mbitwara aha kyoma nteera obuhunga, nyihayo maizi burani, ngigarura kunuya, ngita omuri ebi bicoori ebi naakora ki? Ebi naateera kuheereza ente. Hati egi eshaaha niinyenda tuteeke amakanda aha kuriisa na munonga naareeba oine ente z'amate, noohinga ebinyaatsi, ogaruka nangwa ozikorera ogaruka ozikorera na n'eki barikweta supplement ozigaitiramu n'ebindi birungo. Ago amagyezi okaiza wagatunga ota? Amagyezi nkaija nahurira nago nagaiha aha buhabuzi. Puroguraamu za NAADS ku zaizire, byona bikaba birimu emishomo egyo. Tindagigayaireho nkataho amatu nagihurikiza napiikinga interest zaayo. Namanya ngu ente yaatunga aha kicoori, ekatunga aha Cross Diana, ekatunga aha Napier, neeba neetungamu naanye ntungamu. Kyanyambaho kugira ngu mbikozese ahabw'okuba ente za breed nibyo zikora ki? Nibyo zikwenda. Kandi ntakoze byona nkabanza kubitebeekanisiza. Naazikorera buri kimwe kyona, naakita omu nkora. Nambwenu hati orurengo oru naahikamu niinyenda kuhindura aha breed kuruga Ey'ente? ey'ente kuruga ahari egi kuza ahari igana erya zero grazing. Hati niyo target yangye ndimu nindanzya. Kwonka omuri ebi byona kurugiirira ebi mbaire ninkora, amaani naatungamu nka sapota ya turakita ahabw'okuba nk'abantu bampikire haihi omu na wagyendagyendamu bantungiremu munonga. Nimpaburira busha, ebyoma byangye mbibaheereza, mbateeraho akatipa kagyenda kabahwera. Iwe ebi obaasize kwegurira nk'omuntu? Ebi mbaasize kwegurira nk'omuntu, ahabw'okuba niinyenda naakora nyenka tikikampwera. Kwonka twakanya aha kicweka tukaba baingi, naagira eki naaburaho, ninza obu oriya nkitiiza. Hati oshanga nimbayamba aha byoma n'obuhabuzi, mukorera sairegi, mukorera he, nkireeba yaaruga kwega. Hati mangu ogwo nawe yakora ki? Kandi nawe ku orikuruga kuhabura omuntu, nawe aine interest z'okumutungamu. Noshanga obundi eki waaba nokoramu kubi, wamutraininga nawe akwongyeramu obuhabuzi. Omu bintu ebi orikuhurira noyegomba kuba oine hati egi eshaaha n'ebyoma bikukora by'okukoresa aha faamu na n'okuhinga nka za tractor. Ekintu ekindemire kukira munonga ni nka gavumenti yampwera ekampa tractor. Kandi yampa tractor neeba etagiha nyowe nyenka. Neeba yaagiha disiturikiti yoona. Okuba neenyekundiramu, nibaija aha mbeegyesa. Nooreeba waatunga turakita neehinga, ebyara, eshaaruura, ebiteera, ekora buri kimwe kyona. Hati nikiba kya kandi kapasite yaayo niyo ntakozire ki? Niyo ntaine. Kwonka naatunga aha turakita egyo, nimanya ngu ekicweka nikiyongyera kudevelopinga hatari nyowe nyenka. Oragyerizeho ekintu ekyo kwongyera kukigambaho n'abakuru ninga oine ahu wagyerizeho kushaba ebyoma ebyo ninga nibwo oriyo nokiteekateeka hati? Nkagyezaho naguma nimbashaba nabo banyereka ngu tibakabaasize kwonka baguma nibanshuubiza nibanshuubiza kwonka ndeeba ngu tibakabaire tinkamanya puroguraamu zaabo ezi baine. Bariyo nibakureeba buri ndaara hati aha Sky TV. Nimpamya enshonga eyo bariyo nibagihurira. Nooteekateeka ngu okukoresa ebyoma nk'ebyo nikibaasa kwongyera aha mutindo gw'entaasya yaawe n'amasharuura? Reha kubara nyowe nyenka. Disiturikiti yoona. Bara disiturikiti yoona neeba eine kutungamu. Of course wanyanga okaba otakakigyerizeho kwonka nka Kikuube district imwe nk'abahingi ab'amaani abari omu district egi tihaine oku orakiriire nk'aba district kwongyera Kurwanayo kugira oti ka nteyo akarumi ndeebe obundi nanye nkarwanirira abantu bangye twena tuganyirwamu. Nkashaba LC yansapotinga, Parish Chief yansapotinga, owa Production yansapotinga, naaza owa Kaawo nawe yasapotinga, na Chairman Five nawe yasapotinga. Abantu boona ka bakuhagiire tractor eremesiibwe ki? Ekigiremeise tinkatungire chance y'okutunga ni Mister kureeba oku naakugamba nawe nkamworeka aha nshonga zangye ezi nyine. Nimanya ngu naamuhikaho nti na yaareeba ebi nkozire. Naatunga chance nkamureeba, tractor nintsyamuka nayo eizooba eryo. Hati omuntu orikuhurira noyenda abanze arubate aha ni Minisita Agriculture. Niinyenda ni Minisita wa Agriculture we yaahika aha atakahareeba, akareeba n'ebi nkozire. N'omu bwengye bwangye n'amaani gangye akareeba tractor naaragire kwire. Ninteekwa kumusindikira vidiyo egi nateekwa kureeba na program. We yaagireeba aha ati, naaza kundonda ntamuronzire. Okuba amagara ge goona naakunda omukozi murungi, naakunda omuriisa murungi, naakunda omuntu orikufayo. Niimuha obuhango bwe bwona n'obu aba naagamba aha TV naaba niimureeba. Naakunda abakozi. Hati abakozi abu arikukunda ndi omwe omuri abo yandeeba tractor naagimpeereza. Reka tukishabire ahabw'okuba nimanya ngu Minisita wa Agriculture ahu ari hoona ashemereire kuba yareeba puroguraamu egi kandi naaza kuruga aha TV aha ninza kwongyera kugaruka kumukaatiriza kugira ngu eki orikushaba kihike aho omu bwire bukye ahabw'okuba nimanya ngu amaani ga faama naagamanya na faama naagamba nampurira. Anyway tugumizemu. Naareeba orikuhinga ebinyaatsi. Noohinga binyaatsi bya kika ki? Nimpinga Cross Diana, mpinga Napier n'ebicoori. Kwonka ebicoori naakugira nimbirugamu ahabw'enshonga za obuteebaasa. Biine ekiriisa kirungi kwonka hati ngarukire aha kibingo ahabutakora ki? Ahabw'obuteebaasa. Kwonka naatunga turakita ningumizamu n'enki? N'ebicoori. Ebicoori nibiba nibyenda obihinge aha large scale? Ebicoori nibyenda kuhinga abakozi, obwire bw'enjura, kandi eitaka ndiine, ahu kuhahinga ni hahango. Hati ku nkuza omuri abakozi ahabw'obwire, oshanga naasiisikarirwa munonga. Kwonka byo omugasho gwabyo ninkora ki? Nindeeba nibikirayo omu bindi byona. N'ahabw'okuba ente zaabiryaho, amate nigeyongyeraho munonga kukira aha bibingo na buriya obunyaatsi obundi obwa Cross Diana. So mbwenu waaba nokomparinga omuntu aine ekibingo nana ebinyaatsi ebindi, ow'ekicoori naaba ari ahead? Ow'ekicoori naaba ayebembeire. Manya ekicoori notungamu munonga. Ekicoori ku orikuheza kukihinga, oihaho ekicoori otsiga ebinanka byakyo, obiteera n'ebikongororo bigaruka kunuya ahaka. Otwara obuhunga ebicoori aha kyoma oteera oihamu obuhunga. Maize bran ogigarura nkahi? Aha faamu. Zikibitaaha zabirya zikuha amasha, amasha otaha ka biogas, biogas waihamu oihamu ekigimusa okigarura kuriya omu bicoori n'omu ntooki n'ahandi hoona ahu orikukozesa. Owahinga ebicoori naaba yaakwata eibaare rimwe yaita ebinyonyi bishatu. Owahinga ebicoori we naaba yaakozesa ekintu kihango munonga. Oku omugasho gwabyo ni bingi. N'akasente nootungamu waaguza akahunga ako. Okusapulimentinga nikiyamba ki ente y'amate ahabw'okuba nindeeba yenda terikuza omu binyaatsi kureka nari oine faamu mpango ekeeriire ekaiza eyigutsya? Ebigyendererwa by'ebicoori n'okukozesa ebinyaatsi ebi byona n'obufunda. Waaza kukozesa faamu yonka obwire bw'omushana nookora ki? Nooruuzinga. Ebicoori nibiyambaho n'ebyo ebinyaatsi nibikuha embara nungi y'okubara obwire bw'omushana n'obwire bw'enjura. Nk'eky'okureeberaho, aha batungire omushana gw'emyaka ebiri, kwonka abaingi bakaruga omu kazaano k'amate nyowe naakagumamu. Naaguma aha mate gangye tigararigireho. Tihaine ekyakuhindukiraho aha bikwatiraine n'amate agu waabaire noofuna okaguma aha peesa emwe? Nkaguma aha beesa emwe y'amate gangye buzima. Ahabw'okuba waaba oine ebyokurya ebi obiikire, nakampe nk'eky'okureeberaho, eka eka y'okureeba ni nka gavumenti, oine kugiteekateekyera nka gavumenti. Toine kuteekateekyera eizooba eryo, nooteekateekyera n'obwire oburakore ki? Oburiije. Omu buriisa bwangye nimbara, mbara obwire bw'omushana, mbara n'obwire bw'enjura. Hati oshanga kyona ninkibaransinga gye, bitakugira ngu omushana obu gwaija ngu naaza kutunga ebizibu aa. Eby'obwire bw'omushana nimba mbiine, n'eby'obwire bw'enjura nimba nkozire ki? Nimba mbiine. So ku okumara kubireeta, naareeba ebinyaatsi nimubisha na na mashini mugira mutaburamu ki? Ku okureeta ebinyaatsi ebyo, mbita omu mashini ebiteera, yaaheza kubiteera ntamu ka maize burani, ntamu ka muraasi, ka ente zirya, egiriire. Kamurasi niko ka aka akakuru aka shukaari? Aka shukaari nikaruga omu bikaijo. Yes. Hati waakatamu nikareetera ente eiriho na ka maize burana egyo, enywa aha maizi, yaanywa aha maizi, hati ekuha eki orikwenda. So ebi ebintu ebi mukutaburamu n'eby'okwongyera ente appetite? Appetite, nikyo byongyera appetite kandi biinemu n'ekiriisa kirungi. Naareeba n'omwonyo ogu naareeba aho niguuha ogwe? Ogwo omwonyo ninkira kugugura nigwera. Naareeba gurikwera tinkagureeba gwo. Gwine ekiriisa kirungi, tinkweza ebi ebya kashoga tinkubaasa kubyengyera ente zangye. N'omwonyo gwine ekiriisa nigwombeka n'amagufa g'ente yongyera kukama. So nimugugura omu maduuka ninga nimugwiha ogwa ogw'oku aha nyanja ahu naahurira? Aa ningwiha omu maduuka kwonka ningutumira aha oda. Oine ente zingahi aha faamu aha? Nibagira ngu Abanyankore tibabara nte kunuya naimwe nikwo kiri? Aha nyowe tinkagamba omuhendo gw'ente zangye. Ezi waareebaho nizo ezo. Ekyo nookyegambira Omuhendo nk'omuntu. gw'ente gugumire eigamba akasiga gugumire. Eigamba itwe omuhendo niguturusya. Nk'okwehayo waagamba nyencakare baguma nibakuteganisa ngu naamanyire ezaawe nizo ezo. Kandi hati reero nk'oku owaitu omu bayimaho hati nibatandika n'okukugaya. Mbwenu shi obu tumureeba aine ente igana zonka? Kwonka ti ente igana, nyowe ezangye nimbara entaasya yaazo, tinkubara nte nimbara eki ekumpeereza. Na waagira rukumi, nyine kikumi, kwonka nyowe nimbara kyampa ki. Noobara eki orikwiha omu nte, ti bwingi bwazo. Ahabw'okuba omu ihanga ryona abantu nibenda sente, so nyowe nimbara interest ezi nkutunga omu nte, tinkugyendera aha muhendo. So nookama zingahi kare ka tumanye ez'okukama? Ako tukarekye. Nana ez'okukama tube tuzirekire. Okay, tuze aha paddocking ya farm. Paddocking ya farm nareeba oinemu a lot of paddocks. Oinemu paddocks zingahi farm yaawe? Egi neingana ki obuhango? Nyinemu paddock ina, kwonka ekigyendererwa kya paddock, omuriisa murungi waaba otaine paddock nooba otari muriisa. Kandi naaba ninshaba abariisa bagyenzi bangye bagyezeho kukozesa paddock. Paddock nooziragiira. Kwonka omu paddock yaawe, nyine paddock ina, ente ezikukamwa ziine paddock yaazo n'ezitakukamwa ziine paddock yaazo. Kwonka hati paddock ibiri n'ez'ente ezitakukamwa. Oku nizimarayo okwezi zikiza kuruga okushanga haakozire ki? Haabaire gye. N'ezo ezikukamwa nazo ziine padoka zaazo ibiri. Nimara okwo okwezi mpindura ngarura omuri egi okwezi. Kiiza kikuyamba ki nk'omuriisa?